Kalian pasti nggak nyangka, ada suara misterius yang menghantui sumur tua di desa ini. Di sebuah desa yang jauh dari keramaian, ada sebuah sumur tua yang konon dihuni oleh roh jahat. Setiap malam dari dalam sumur itu terdengar suara-suara aneh. Awalnya hanya seperti desiran angin pelan, terus terdengar langkah kaki dari kejauhan, dan akhirnya suara napas berat yang bikin merinding. Penduduk desa sering terbangun karena suara ini, tapi nggak ada yang berani mendekat. Kabarnya, roh jahat itu masih menghuni sumur tua ini. Jadi, kalau kamu berani, datanglah desa ini di malam hari, dengarkan sendiri suara misterius dari dalam sumur tua. Ya?